Naaiv mbuo taux naaiv nyei dauh fun, gorngv siouc biauv. O, gomv duqv longx oc. Mbuo tangx gorngv horpc deix ih zanc, mbuo hmuangx zaangc deix njang, zanc zoux gorngv za'gengh horpc daaih. Ih zanc dorn daaih naaiv, nyei gaengh ndaangc, naaiv mbuo feix fuqv nyei dorn. Ninh norm biauv weic duqv yangh jiex, ndau huin jienv jiex norm mbong. Maiv nyei ndau dorn siouc nyei meih biauv gengh nyanc la'maeng norm zoux yaauc jiex. Se norm biauv zoux daaih zungv nyanc dorngx. Zungv nyanc sing nyei. Naaiv benx hnaangx, zungv hnaangx deix naaiv gengh nyanc. Ninh maiv nyungc zouv ninh mingh mbuo hnangv, mangc gaax feix muonc gorngv duqv muonc muonc. Meih naaic gorngv duqv ndongc muonc a'jang yie mbuo hiuv duqv naaiv mbuo mv daaih meih naaic lorqc. Naaiv lamh deix zaaix aa saan mbuo hemx gaux. Naaiv meih naaic zoux saa youz wuov muonc daic. Hemx meih loh. Mangc gaax nqenx jienv mbuo naaic mbuo zungv zeiz mbuo muoz-doic gorngv lungh bungx mienh hnangv. O, mbuo naaic gengh haaix dauh mbuo mangc gaax naaiv nyaam mbuo naaic la'guaih zungv hiuv duqv la'guaih gorngv waac daaih la'guaih hnangv mv baac. Buo yiemc zinh zeiv, i yiemc nzuonx daaih yienh yiemc faam baeqv luoqc ziepc gau, yietv yiemc nzuonx daaih luoqc zienh faix weic luoqc fingx nzoih yienh, yietv yiemc nzuonx daaih zingh ginx wuov, haa zeiz nzuonx daaih mienh wuov cien ceqv nzuonx daaih ei zanc yiem zoih meiv guoqv nyei buonc zaangc zingh ginx jaax-fingx. Yiem gengh nzuonx daaih ei zanc jiex jaaix nzuonx daaih jiex ndaaih jiex koiv jiex jaaix nzuonx daaih yaac zingh yietv yiemc 120 gorngv faam zaangc nzuonx daaih ei zanc haa zeiz naaiv ziouc faatv seix ziouc sic ziev nzuonx daaih yienh faatv ziouc bienh sic ziev nzuonx daaih ei zanc ziouc faatv hinc dongh zaih ziouc sic ziev bienh faatv zunv nzuonx daaih dongh zaih Mbuo mienh nyei guei-jeiv ninh houv jiex. Nzuonx daaih ei zanc ziouc hiaangx yietv lorngh ziouc daanh luoqc lorngh zingh ginx guei ziouv jaa-fin. Nzuonx daaih ei zanc hnangv ziouc faaux wangc ziouc faaux hungh zingh ginx jaa-fin. Bienh gueix faam lorngh bienh cing nzuonx daaih nyeic lorngh zingh ginx jaa-fin. Nzuonx daaih ziouc haengh nyeic lorngh ziouc horc luoqc lorngh zingh ginx bienh zouv deic ziouv jiex nzuonx zingh doic deic ziouv hoqc doic jiex mienh, bei mienh hungh bei fingx bei fingx bei mienh deic ziouv jiex mienh zuangx singx. Aa zeiz nzuonx daaih hoqc bei mienh wuonh dongh zangv baeqc suiz daaih mbaatv mangc yiem zuangx singx daaih taux dongh jangx jiv jiex mienh yinh. Daaih dangh heuc wuonh nzou suiz daaih yietv kuv haa meih jiuv doix daaih duqv jiex mienh daaih heuc wuonh nzou suiz daaih kuv guangc zaeng jiex dauh guangc zangv jiv jiex. Duqv hlo haic. Nyei domh mienh fei daaih. Maaih wuov, maaih wuov taux wuov, yie mbuo dorn yiem jienv naaiv, yie mbuo daaih haaix zanc yietc nzuonx. Maaih a'naaic nyei dorn. Yie duqv, yie naaiv wuov yie caux wuov mbuo nziex wuov mienh nyuonh wuov i muoz-doic. nyaanh zoih baeqc, siou laengh daaih zanv zong maaih diuv siou ziv diuc zong maaih nyuoqc siou nyuoqc, siou laengh daaih yietv siou laengh daaih nyuoqc siou laengh daaih buang zinh diuv suoz, siou laengh baeqc zeiv nyaanh zinh siou laengh. Camv. Daaih duqv jiem nzuonx duqv nyaanh wuov, bun ninh bieqc duqv haih guangc. Hnangv oc, yie mbuo duqv jiem, duqv jiem, duqv nyaanh, duqv nyaanh. Zinh camv bun liuz, dorh jienv kuv fing kuv sokv daaih tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiv, yie mbuo maaih wuonh, mbuo maaih wuonh, yie mbuo maaih mbaeqv, mbuo maaih mbaeqv oc. Dauh haih wuonh. Ninh mbuo bun doic oc. Nyei diuh suiv liuz, mbuo nzuonx daaih hoc sin maiv hoc maengc aqv, mingh haaix ndau yaac mingh cing jienv nzuonx baengh orn maaih, mv maaih zei maiv naanc aqv. Zinh camv yie mbuo maiv zei maiv naanc, mbuo yaac fih hnangv, maiv bun maaih zei, mv bun maaih naanc oc. Ndoqc jienv suiv. Zinh camv mbuo dorh jienv fing sokv daaih tengx mbuo heuc wuonh. Yie mbuo yietc zungv maaih fing, mbuo yaac maaih fing, maaih sokv, mbuo maaih sokv. Yie mbuo dorh nyaanh jaax jouh daaih, longc duqv yietv cin nziex waac daaih se maaih, se maaih, Muoz-doic dauh yaac hneiv, dauh yaac nyei, nyei maiv haih maaih hnyouv daaih dapc siec mv baac ndau wuov แสดง nor namh jai, ndau hnangv yie caux baac fei nzung gorngv nor, yie gorngv mbuox ninh, ndau wuov heuc wuonh ndoh suiv nyei, jauv se zoux weic en zingh laanh hnamv laanh, weic zuqc mbuo hnamv doic daaih yie oix bun meih maaih jangx daav maaih siouc nyuonh. Ndau wuov hnamv doic daaih mbuo daaih maiv duqv zoux, mbuo zoux deix jauv. Ndau wuov yie mbuo baeqc suiv heuc hnangv baac tim nzuonx mbuo siec yietc dauh zeiv mueiz. Ndau wuov yungh ndaic bun ninh dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih zouv oc. Daaih cin jitv nzuonx baengh orn, duqv baengh zouv nzuonx duqv siouc nyuonh, daaih duqv hauh guon nzuonx duqv japc zaangv nyei njiec hnyangx aengx nzuonx daaih mangc mbuo camv deix, yie mbuo oix mangc oix buangh mbuo yaac daaih maiv haih noic mv duqv taux wuov orqc. Ndau wuov yietv daaih zinh nyaanh nyei dorngx yaac cuotv mv daaih, nyeic daaih hungh jaa yaac ga'nyauv. Yie mbuo mingh nor daaih aqc liuz nyei, laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic ndau wuov mv guangc yie oc. Yie heuc mbuo yaac nyei daaih houc jienv nyei daaih naaiv lomh nzoih buangh hmien buangh minc heuc wuonh ndoh suiv liuz longx oc. Tim jiex japc zaangv borqv jiex siouc nyuonh oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh. Laengz zingh gorngv nduov ih hnoi nyei domh nauz caux domh miangh mbuo zungv hmuangx nduov gengh se nduov zoux cing-tin buoqc mouz gorngv gorx meih yaac gorngv nduov yietv daaih meih longc meih ganh nyei nza'baengx aengx maaih sai-diex tengx jienv, dimv yie mbuo nyei daaih nyei hietc dauh nyei nduov wuonh torv saeng lorqc yaangh yiem naaiv Laauh Guoqv. Meih tengx dimv lorz buatc nzoih nzengc fuoqv faaux yie mbuo hietc dauh nyei mienh buonv-sin daauh zaangc, zueih sin gamh gunv nzueic louc dongh haengh liuz, meih yaac nduov sai-diex buv fuc gorngv se meih sai naamh, hoz hnoi ziepc bung faang cingv baeqv bung faang jouh sen jouh sen eix suiv jouh suiv lingh, nduov zaangc sun njoux naamh yaac heng, yietc suiv njoux nyouz yaac wangc, meih ganh daaih naamh fiuv nyouz horpc jaa dauh dauh, nduov bun meih nduov maiv zei maiv naanc cing jitv baengh orn. Yietc zungv yie mbuo ih hnoi daaih maaih hietc dauh, laengz zingh mbuo yietc zungv nduov hlo hlo faix faix muoc youz domh nauz ziex dauh nduov dorh jienv kuv fing kuv sokv tengx yie mbuo heuc wuonh ndoh suiv. Yie mbuo maaih wuonh, mbuo maaih wuonh, yie mbuo maaih mbaeqv, mbuo maaih mbaeqv. Mbuo heuc yie mbuo nzuonx maac deix, yie mbuo yaac baan duqv hungh jaa, kuinx duqv nduov, koi duqv jauv nqoi oix mbuo yaac haih mingh taux Meiv Guoqv mingh nziaauc oc. Nduov mbuo yaac nduov mv zeiz hnamv doic nor mv haih hnangv nor. Mbuo ga'sie hnamv doic haic. Mingh gorngv zongc domh nauz zingh, zongc taux 99, yietc zungv mbuo muoz-doic nyei zingh en, yietc zungv yie mbuo duqv longc mbuo qaqv tengx yie mbuo. Mv baac yie mbuo daaih duqv jauv go dorh mv duqv diuh zaanv, gaav domh nauz diuh zaanv daaih dapc ziec mbuo yietc zungv oc. Yietc zungv dauh dauh baengh orn, ih hnoi jiex mingh dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih souv oc. Laengz zingh mbuo dauh dauh haengh wangc, dauh dauh haengh wangc taux mueiz. Laengz zingh oc. Mbuo domh nzoih hopv deix. A'juov mbuo, seng njiec mbuo, a'juov zoih mbuo, a'juov zoih mbuo, laengz yaam mbuo, liuz, faam muoc mbuo yietc zungv oc, maaih muoc mbuo njuov meiv cuoqv, guv nyaanh njuov meiv cuoqv, mv daaih nyei njiec faam wuonh mbuo yietc zungv naaiv, bun mbuo duqv hiuv. Yie mbuox ninh, ninh taux naaiv aengx naaic, yie gorngv mbuox ninh daaih yiem ngaanc naaic mbuox ninh mingh naaic wuov zanc naaiv, bun fienx daaih yaac dorngc jienv oc. Mv baac ninh lorqc zeux yie lorqc nqa'haav gorngv aqv, wuov sai fiev yie hungh yiem Sacramento wuov, hiuv yie zoux, yie zoux faam zoih eix nor, daaih daaih yie mbuo caux kuv maengx wuov joux fin nyei maa wuov dauh faam zoih. Aengx joux dorngc wuov zanc zorqv fienx mbuo mingh nor taan. Mv hnoi yie mbuo yaac wuov zanc yietc dongh norm zong daaih lorngx yiem yaac aengx yietc zungv. Yie aengx nor, mbaih nzoih naaiv loh. Wuov faam muoc naaiv, hmeiv cauv wuov, hmeiv siang-mbiauh koi daaih seix mangc gaax. Domh nauz guangv mbuo biauv, domh miangh guangv mbuo biauv naaiv, gapv duqv oix daaih naaiv, ninh mbuo tengx mbuo heuc wuonx ndoh zuiz, yie mbuo yietc zungv daaih naaiv buangh ninh mbuo oc. Laengz zingh. Laengz zingh ninh mbuo hnamv muoz-doic, daaih hnyouv daaih, nziaauc mbuo mienh muoz-doic liuz wuov, nqa'haav deix mangc aengx nzuonx daaih. Mbuo yangh ngorc, mbuo yangh ngorc. Naaiv juov liemh oc. Jiepv ninh aac, fun daaih maaih kuv nyei wuonx oc. Jiepv nyei doic oc dauh, duqv wuic oc buangh oc. Ziouv nyanc weih maaih fiev maaih mbenc zipv nyei kaeqv oc, mbenc loz nzoih zipv kaeqv oc. daaih naaiv zinh yiem taux ziouc youc waac nyei hungh jaa yiem dunh nyei louc cou horc maaih nyei nor taux ziouc oc dingc oc. Laengz zingh camv oc. Nqa'haav hingv mbuo yietc zungv nduov mangc. Ov, domh dauh haaix dauh biaux gaax hnangv, wuonx cingx wuonx nzengc, mbuo biaux cingx ga'naaiv nor. Daaih loh, daaih zuqc zueiz jienv. La'nyauv cetv diuh, la'nyauv cetv diuh. La'nyauv cetv diuh, la'nyauv ni, ok, la'nyauv cetv diuh oc. Mv duqv gorngv oix zuqc siau, oix zuqc siau, zuqc siau gengh. La'nyauv naaic jiex longx daaih, laaix qiex yaac hnangv qiex longx. Yie mbuo ih hnoi ndau wuov yiem ndiev Meiv Guoqv daaih, daaih taux cuotv jauv daaih lauh aqv. Ndau wuov daaih taux naaiv ih hnoi naaiv taux เดือน 12 วันที่ 9 loh. Da'nyeic aanx ndau wuov taux naaiv Mungv Sing Deic-Bung daaih, ndau wuov mbuox mienh muoz-doic, ndau wuov baaux deix nzung daaih an jienv bun nqa'haav hingv mienh muangx oc. Ndau wuov haaix nyungc mbuo dorh zuqc nqa'haav hingv haaix dauh buatc nor, ndau wuov dorh zuqc yie mbuo baaux daaih mv benx muangx nor, mbuo baaux deix daaih bun yie mbuo muangx. Gorngv ndau wuov haaix dauh haiz baaux duqv zuqc nyei nor yaac nqa'haav hingv zuotc jienv baaux oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv hmuangx loh, ndau wuov mba'hnoi naaiv yiem Mungv Sing, yiem Norm Ndaeqv laangz ga'ndiev. Naaiv yie mbuo kuh mborqc deic-bung yiem ngaanc mba'hnoi muoqv maengx bung. Mv baac ndau wuov norm dorngx naaiv dorngx daauh yaauc nyei, yiem ndau wuov biauv-nqaang. Gaax jiez gorn nqun siqv nzengc ndau. Ih zanc Mungv Sing mienh gomv duqv biauv longx daic oc, mv baac yie mbuo faaux naaiv biauv-nqaang daaih. Naaiv ziux deix fangx daaih, bun mienh muoz-doic mangc oc. Duqv naaiv ginv oc, zeiz oc, nyunc naaiv ziex oc. Liuz oc, nyunc naaiv, dauh yaac jouv lorz oc, yaac fai naaiv tin oc. Fai oc, nyunc naaiv oc. Dauh yaac jouv lorz oc, yaac fai naaiv tin oc. Nyunc naaiv oc, dauh lorz naaiv liuz oc, zeiz Mbuo yietc zungv nyei naaiv lungh ndiev mienh muangx haic, nqa'haav hingv haic. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih naaiv, Mbuo mangc gaax oc, zuangv zuangv oc. Naaiv da'nyeic diuh, nduov baaux ormv hlauv oc. Mbuo mangc gaax nduov, zuangv zuangv. Deix. Sienh aac zaangc oc. Zeiz naaic siaam oc, zeiz oc. Maiv duqv naaic lorz oc. Liuz dongh baaix nyungc naaiv oc. Dauh faix baaix oc, naaiv tin oc. Fai oc, dongh baaix nyungc naaiv oc. Dauh faix baaix oc, naaiv tin oc. Mbuo baaux. Diuh naaiv orm aapv oc, mbuo mangc gaax. Nzaangc oc, yiem daaih juov naaiv. Ziouv longc fongc oc, naaiv. Faah. Yiem daaih juov oc. Ziouv longc fongc oc, naaiv. Dorngx naaiv oc, yangh aac. Guei naaiv deix oc, zeiz. Yaac naaiv oc. Zoih oc, nyunc ziex njiec oc. Horc dapv suiv oc, naaiv tengx. zaangc eix loh. Siang maac ziex yiem maah Sien zaangc daaih oc. Ziex yiem oc, naaiv weic oc. Meih naaiv oc, gaengh aac. Zeiz nqoi naaiv kuaaiv oc, zeiz oc. Sien naaiv ginv naaiv oc. Zeiz oc, nyienx aac. Nyanc taux haaix dimv oc, fiem haaix naaiv jiex oc. Baac oc, nyanc oc. Nyanc taux haaix dimv oc, fiem haaix naaiv jiex oc. Hnangv naaiv mbuo gorngv naaiv zingh sai zingh nyangc, yie mbuo mv haih gorngv oc. Gorngv daaih mv doix mienh camv, doix deic-bung orqc, gorngv. Diuh naaiv ormv ga'maeqc oc. Siou naaiv oc, nyouz maah. Gueix naaiv buv oc, zeiz oc, mbeux naaiv lorz oc. Deix oc, sin cuotv yangh oc. Naaiv baengc deix oc, yaac naaiv pou aac. Faah oc, sin cuotv yangh oc. Naaiv baengc deix oc, yaac naaiv pou aac. Dauh naaiv zaangc oc. Nqoi naaiv kuaaiv oc, zeiz oc, cuotv naaiv jiem oc. Dimv oc, gorn-ndiev zeiz naaiv. Jangx wuov, orv diqc sen oc. Mbuo haiz mangc gaax doix mbuo mv doix. Se gorngv mbuo haiz mv doix nor, mbuo aengx baaux diuh daaih bun yie mbuo muangx. Mv diuh orv haaix nyungc? Mv diuh orv mbiauh, mbuo se gorngv mbuo haaix dauh haiz liuz, se gorngv mv doix nor, mbuo aengx jaauv diuh daaih bun muangx. Yaauc jiex yangh jiex. Dorh naaic gitv oc. Zaih oc, dorh dorh nqoi oc. Kuaaiv dorh dorh oc, yaac naaiv hungh aac. Fai oc, dorh dorh nqoi oc. Kuaaiv dorh dorh oc, yaac naaiv hungh aac. Diuh orm wuov ba'datc. Diuh nda'naaiv kuv baaux yaac mv haih orqc. Se naaiv dauh zeiz jaax naaiv ziex oc. Doic oc, jaax naaiv. Cie naaiv wuonx suiv nzuonx oc, yaac yiem naaiv yaangh oc. Faaux oc, jaax naaiv. Cie naaiv wuonx suiv nzuonx oc, yaac yiem haiz naaiv yaangh oc. Juov naaiv oc, dongh aac. Ziepc naaiv nyungc oc, zeiz. Nyienh naaiv siou oc. Nzuonx oc, daaih ki yietv naaiv. Sienx naaiv naamh nyouz oc, yaac haiz naaiv gueix oc. Faaux oc, daaih ki loz yietv naaiv. Sienx naaiv naamh nyouz oc, yaac haiz naaiv gueix oc. Diuh naaiv yie mbuo orm houc oc. Laengz zingh oc, nduov wuov. Faaux njiec mbuo daaih go nyei taux naaiv naaiv guaih tor yaac nduov wuov. Qiex maiv qiex guaih tor daaih pli plaaix nyei. Longx houc. Mbuo lungh ndiev dauh muangx haiz nor mbuo, se gorngv yie mbuo baaux daaih mv zuqc nor mbuo baaux diuh daaih bun yie mbuo muangx gauh oc. Laengz zingh camv. Yie mbuo leih go gau yietc dauh yietc kuaaiv ndau beih yiem. Ih zanc maaih ziangh hoc yie mbuo nzuonx taux naaiv daaih, nduov, mbuo dauh fun lai, nduov, baaux deix nzung daaih bun yie mbuo liouh jienv. Fungx nqa'haav hingv fungx faaux YouTube mingh dauh buatc se nduov liouh hnyouv jangx doic. Ih zanc taux nyei cing-jaa naaiv, nduov, la'uv nyei, nduov die, nduov, norm dorngx nziaauc daaih, norm dorngx nziaauc daaih. Jaa jienv maaih san wuov nziaauc liuz yaac faaux jienv maaih baaux gauh nzung, njiec naaiv deix. Cing-jaa nyuonh. Naaiv cing-jaa mbuo nyei mbienv jienv bieqc yietc dauh. Mbuo mingh yie mv duqv mingh. Mingh duqv nzengc haic naaic, dingh hnaangx yie mbuo mv duqv buatc aqv. Mangc gaax naaiv, yie mbuo aengx taux ih muonz taux naaiv, se duqv dorngc, camv zoih dorngc naaiv zoux duqv longx bieqc deix. Nyuoqc, naaiv camv mbenc nzoih nzengc. Se haaix nyungc maaih ndoih zouv nzoih nzengc, haaix nyungc maaih nzoih nzengc. O, se ndaangh fim nyungc horngh zouv nzoih nzengc. Meih mbuo heuc nyungc? Taenx, taenx haaix nyungc aqv? Taenx Yunh oc. Mbuo daaih yietv gatv jienv mbiouh mbuo daaih jouv, la'baengh haaix jouv bieqc gauh pou jienv daaih, jienv lingh gaengh. Yie mbuo ih muonz taux faam zoih fun-douc mbuo naaiv daaih loh, naaiv faam weiv naaiv. Nduov, nyei cing-jaa mbuo. Aa, gorngv maah, mbuo gorngv daaih caux faam weiv zueiz jienv naaiv. Taux faam weiv mbuo, faam mbuo naaiv. Mbuo mangc gaax ga'sie ninh mbuo la'haaix kuv kuv. Naaiv nduov ndiangx-biangh, nduov jei, ndoih, mueiz-dorn, jouh-loc, jouv zouv lorpc zorc coix, ga'sie kuv dingc aqv. Mbiauz caux juov, mbiauz-huc lienv ziqv daaih, yaac juon opv daaih, mueiz sienx zouv daaih. Mbuo gengh se mangc gaax ninh mbuo taux naaiv daaih ninh mbuo nor, zoux lai-hnaangx daaih naaiv kuv bun mbuo nyanc naaiv gengh. Liuz hnangv naaiv haih dapc duqv jiex ninh mbuo nyei zingh en. Hnangv dapc duqv jiex ninh mbuo zingh en. Gengh faanh luic dingc ninh mbuo ga'sie naaiv, mbuo faanh fun-douc, naaiv nyei goiv fun-douc caux yie mbuo naaiv gengh. Wuov, laengz zingh haic, lamh mueic yie mbuo taux meih nyei fun mbuo naaiv daaih mangc gaax. Mbuo maaih ziangh hoc longx, taux naaiv sin mingh daaih loh, buangh zuqc dauh gorx. Laengz zingh, laengz zingh taux naaiv daaih mangc yie mbuo. Daaih nyanc hnaangx. Longx aqv. Longx. Hnamv jienv hiuv duqv maaih norm hnoi daaih zuov jienv meih aqv. Ninh gorngv ninh mbuo, mangc gaax zieqv duqv fai dih hnoi mbuo yietc zungv buatc oc. I muoz. 100 ndiangx. Mbuo mv gaengh buatc jiex 100 ndiangx, mbuo mangc 100 ndiangx. O, mangc gaax deix mv go, nqaeqv diuh gapv-jaaix. Yie mbuo maengx caux mv sing mienh nziaauc liuz, ih zanc ga'naaiv daaih nitv nduov, zorng mong keng nyei ziangh hoc ga'naaiv daaih, yiem dauh gorx, Waanc Liemh. Yiem naaiv nduov, yiem dauh youz, Yunh Mengh. Liuz deix fangx daaih mangc, ih hnoi nduov, mv duqv buatc mienh liuz go mv baac duqv nduov buatc fangx. Ih hnoi mbuo taux naaiv sin mingh laangz ndau, yiem naaiv nduov, nyei biauv. Yie mbuo gorngv WeChat, gorngv yie mbuo zuqc duqv buangh aqv. Naaiv mbuo nyei muoz bung dauh Waanc Liemh, Mv daaih hnangv Muangx Liemh, mv daaih naaiv Juoh Liemh, daaih nyei cing-jaa, mv daaih naaiv Aa Goiv, Aa Goiv Liemh oc. Ninh mbuo geh zoux duqv la'hnaangx longx oc. Muangx muoz daaih gorngv kouv deix fai mv kouv aqv? Daaih gorngv kouv haic fai? Haiz mv kouv aqv. Haiz gorngv duqv buatc mienh muoz. Ih hnoi mbuo taux haaix norm deic-bung aqv? Nzuonx duqv gorngv niaa. Taux Janx-Kaeqv, taux Janx-Kaeqv deic-bung. Sin Mingh Laangz. Sin Mingh Laangz. Sin Mingh Laangz naaiv, yie naaiv. Laengz zingh oc, duqv buatc mienh muoz hnangv gau. O, mangc gaax yie mbuo faaux Sin Mingh Laangz nziaauc, muoz-doic. O, gaax dongh dauh gorx Waanc Liemh nyei biauv. Yunh Mengh nyei dorn, zoux biauv daaih longx dingc loh. Ih hnoi taux naaiv daaih heuc yie mbuo faaux naaiv bieqc biauv nziaauc zoux daaih longx. Naaiv yiem Sin Mingh, mbuo zoux laangz ziouv naaiv nyei dorn. Gaengh ndaangc zuangx la'maeng, yiem mbuo zuangx la'maeng. Sin Mingh nyei biauv, Yunh Mengh nyei die heuc Waanc Liemh. Ga'naaiv duqv deix donx daaih longx dingc. Mbuo jiex Salem, naaiv ziouc buatc cih gueix mbuo maaih biauv buatc maaih nyei sofa ndiangx. Naaiv Sin Mingh deic-bung loz-hnoi gaax 2008 hnyangx, wuov hnyangx nyei daaih taux ndau, mv deix dorngx yie mbuo gaeqv zaah nyei ndau hlauv jiex mingh deix naaiv, dongh ngaanc maaih ndau-horngh nyei wuov, ndau-horngh jomc naaic jauv jiex naaic, mv baac mv maaih biauv, ih zanc gaax zoux biauv. Longx dingc oc. Maiv zuqc ndau deix yaac mv gaengh zoux oc, mv deix. Maiv zuqc daaih ndau deix mv gaengh zoux. Wuov deix yaac zoux daaih. Wuov norm zoux gorngv gaengh ziangx wuov. Maiv zuqc ndau guaax mbong maaih norm faix. Yie ndau ndaamv norm dorc baac nzung, yie ndau ndaamv norm biauv jiex daaih dien wuov. Gan norm biauv naaic faaux taux Qiex Maengx Bung aqv. Maaih nzopv ndiangx-ndoih. Maaih nzopv ndiangx-ndoih naaiv, yie mbuo maiv nzopv ndiangx-ndoih daaih doix buov nyanc. Gaengh zaah ndau hauv ndau ndorm dorngx wuov, ih zanc ngaih mangc jienv wuov. Zoux ndau horngh wuov. Se sin mingh ndaangc aqv. Se ih zanc zoux duqv dingc longx dingc biauv ga'ziex nzangh. Cin nzangh kuaaiv jaa maanc nzangh ov, naaiv longx gaax. Zoux duqv ziex norm. Ziex million nyei biauv. Ndau deix buo norm corc fih hnangv jiex naaiv buo norm. Ganh deix zoux duqv buo norm. Naaiv, o, naaiv oc. M'sieqv dorn naaic, yie mbuo nyei youh diex heuc Jangx Gorqv San Mau nor wuov. Daaih naaiv hitv hnoi naaiv ninh, mv buatc naaiv ninh ziouc Naaiv ziux ngaanc yie mbuo mingh gaeqv zaah dorngx. Gan jienv laangh horngc yie mbuo. Ga'naaiv zoux duqv ziex norm longx dingc. Mienh muoz-doic mangc nzengc sin mingh laangz mbuo naaiv. Jiex mingh daaih mbuo mangc dinh norm dorngx. Sin mingh laangz naaiv zinh ndaangc mbuo mienh biaux cuotv Laauh Guoqv deic-bung yiem ndau deix dorngx jiex zorng. Ziux ngaanc ziex nzangh jiex zorng. Zinh zong, nziang hnyangx daaih liuz hnyangx taux daaih loh. Yie ziux deix jienv dinh hnoi mingh zuangx zuangx nyanc nyungc biouv mv baac zuangx fuqv maiv daic ndie.